semoga tetap selalu memberikan berkah dan manfaat. Semarak dan kemegahan menyelimuti acara pernikahan yang digelar dengan penuh gemerlap di sebuah tempat mewah di Jakarta. Berbagai tamu undangan dari kalangan artis papan atas hingga tokoh-tokoh penting pun turut memeriahkan acara tersebut. Namun, sorotan terbesar jatuh pada sosok yang paling diharapkan dan diutamakan kehadirannya, yakni Presiden Indonesia Joko Widodo, yang tiba bersama istri tercintanya Ibu Iryana. Kehadiran keduanya langsung mencuri perhatian para tamu undangan dan media yang turut hadir dalam acara tersebut. Dalam suasana hangat, Presiden Jokowi dan Ibu Iryana terlihat berfoto bersama mempelai pria dan wanita serta keluarga mereka. Tak hanya itu, tampak juga sosok komedian ternama Sule yang berdiri di samping Presiden Jokowi. Kehadiran Sule, yang merupakan ayah dari Rizky Febian, memberikan nuansa keceriaan dan kehangatan dalam momen berharga tersebut, menarik perhatian Presiden Jokowi dan tamu-tamu VIP lainnya. Ia disambut dengan senyuman hangat dari Presiden dan dipersilakan untuk duduk di kursi kehormatan bersama dengan para tokoh penting lainnya. Tidak hanya itu, beberapa artis ternama pun turut memeriahkan acara pernikahan tersebut. Salah satunya adalah Raffi Ahmad yang juga bertindak sebagai pembawa acara dalam acara tersebut. Terlihat Raffi Ahmad dengan karismanya yang memikat mengambil peran sebagai pembawa acara utama. Dengan kepiawaiannya memandu, ia mampu menghibur dan menyatukan seluruh tamu dengan lelucon dan candaannya yang khas. Mata para undangan yang terpesona tak bisa lepas dari panggung utama, di mana Raffi menggali cerita-cerita manis dari kedua mempelai, menambah kesan romantis pada acara megah itu. Kehadiran para artis ternama juga semakin menambah kesan kemegahan dan kebahagiaan dalam pernikahan yang diisi dengan nuansa glamor dan elegan. Dengan kehadiran tamu penting dan artis papan atas serta suasana kemegahan yang tercipta, acara pernikahan ini akan menjadi kenangan tak terlupakan bagi kedua mempelai dan semua tamu undangan yang hadir.